nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi haraheze imyaka irenga 4 avumereye ko umukozi wa leta akukurutse yoronswa agafashanyo gahabwa abagiye mu karuhuko k'izabukuru kangana n'imiburiburi agashahara kiwe yarageze ko kanyuma. Mu nyuma haravuzwe ko hariko harategurwa amategeko mperekeza, ariko gushika ubu bararindiriye amaso ahera mu nzira. Ikibazo c'abakukuruke ni kibazo nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yitwararitse cane, na cane yuko twese ariyo tuja. Murabizi neza yuko yatanze itegeko yuko impambi ihabwa abakukurutse yisununura. Iryo tegeko rirakurikirwa n'ibikorwa byo gushiraho politike ijanye n'amategeko mperekeza. Vyarafashe umwanya ariko vyarakozwe, biraja ku mugaragaro. Inyuma y'ayo mategeko harajaho ibikorwa vy'abahinga biharura uburyo busanzwe buri muri ayo mashirahamwe asanzwe ategekanya impamba y'abakukuruke, kugira ngo hashobore kuboneka uburyo buhari barabe yuko bukwiye kugira ngo iyo mpamba ihabwa abakukuruke ishobore kuduga ku rugero bw'umushahara wa nyuma bakukurutse baronka. Ivyo biharuro navyo nyene vyarakozwe, nubwo hagiye harajamwo utunenge twabitebeje hakajamwo kwihenda, ariko navyo nyene icubahiro umukuru w'icu Burundi yarabikurikiraniye hagufi, mbere arishiraho n'umugwi ubikurikirana mu biro vyiwe kugira ngo iryo yaravumereye rishobore gushirwa mu ngiro. Uwo mugwi rero warakoze uratanga n'icegeranyo, uherutse gutanga icegeranyo bisigura yuko uno munsi bigeze ku ntambwe ishimishije. Uno munsi rero ho bari kwakorwa iki? Ubigisigaye no guharura uburyo buzoca buva mu kigega ca leta kugira ngo bwunganire ubwo buryo bwari busanzwe buri muri ayo mashirahamwe ategekanya impamba y'abakukuruke, gutyo impamba baronka ishobore kuduga. Baravye n'uburyo leta ifise bagire intambuko ya mbere yuko iyo mpamba yoduga, na leta nayo nyene ubwayo ikabitegekanya mu buryo busanzwe bukoreshwa uko umwaka utashe. Rero no munsi abakukuruke bohumura yuko bigeze nko kwisozo, aho hasigaye guharura gusa uburyo leta nabwo yongereza kuri ubwo buryo babonye buhari muri ayo mashirahamwe kugira ngo iyo mpamba ishobore kwisununura, bashobore abakukuruke iyo politike ibaramira ishobore gushirwa mu ngiro. Inyuma y'ivyo rero mbere hakiyongera ko n'abakozi bajanywe mu karuhuko k'izabukuru batategujwe mu mwaka wa 2023, abo rero ubu bakaba babuze ayo bacira nayo bamira, mu gihe amabanki bari bafashemwo utudeni yatanguye kubakurikirana canke agafata utwabo. Aho rero twovuga nk'ikigega kihurikiyemwo abigisha n'abandi bita FESTEM eka n'abandi. Mbega none abo bantu bagiye kuba abandi? Akabazo kagira kabiri nkaba ndakerekeza ku muvugizi wa leta. Hariho imyidogo hirya no hino y'abapangayi, haba abapanzizo n'ibindi bibanza bidogera ababapangishije ko babadugiriza ko agasakisaki amahera yo gupanga, eka mbere rero rimwe na rimwe bakabasohora mu buryo butaranga icubahiro. Ivyo rero bikaba biruko mu gihe tuzi yuko amikoro canke uburyo bwo kwibeshaho ku mwene gihugu atakiriko kiraduzwa, haba baronswa agashara canke mu bundi buryo. Leta none yoba iri ikora iki kugira ikingire abo bene gihugu? Murakoze. Mu gutanga inyishu y'ico kibazo, ubwa mbere nagira ndacekereze ku mukozi wese wa leta. Umukozi wese wa leta abwirizwa kumenya amategeko amugenga. Umukozi wese wa leta arasoma akavuga ati imyaka yo gukukuruka itegekanijwe mu mategeko y'igihugu niyi. Ni uruhara rwacu bwa mbere na mbere yo kubona tuti hasigaye imyaka 2 reka nitunganye, ndakwije imyaka 58, ndakwije imyaka 59, ati ejo nzokukuruka mu mwaka uza nzogukuruka. Ntawoba
akimenyeshwa gukukuruka ngo atangare, kuko ku munsi tuhamagariwe kumenya amategeko akugenga, natwe tukigengesera tukitunganya bivanye n'amategeko. Nivyo sinogenda navuze no ku ruhande rw'umukoresha. Amategeko harategekanywa yuko n'umukoresha yibutsa uwo mukozi wa leta. Mu gihe rero abo bakukuruke boba bumva ko barenganijwe kuko basezerewe batabimenyeshejwe, hariho ico amategeko avuga. Boca bitura inzego zisanzwe zibijejwe bakaraba ikitegekanijwe mu gihe asezerewe atabitegujwe, gutyo bagatunganirizwa hisunzwe amategeko, kuko amategeko mu bisanzwe niyo agenga ingene akazi kagenda, ingene uwarenganywe atunganywa, canke mu gihe habaye utunenge ingene bose bashobora kuronka umuti, umuco, umwumvikano uwumva yuko akumiriwe. Bavuze kandi bati hariho ideni bari bafashe muri feste none bafatiye utwabo. Aho ngira bo baba bihenze gatoyi, kuko feste nayo kubari bafise amadeni bagabanura bishuza ayo madeni bivanye uno munsi n'impamba baronka itegekanijwe mu gihe bamaze gukukuruka. Nta feste rero iko irafata ivyabo, ahubwo baca basigara baraba bivanye n'impamba baronka ingene iryo deni bagenda baragishura buke buke.